Yeah, so eziyazi company as owner Bitcoin. So if uya ku Google like uthi Bitcoin Treasuries izokuthatha isekule website yabo ithi bitcointreasuries.org yabo. So ile website like ibonisa like company ezinkulu globally as owner like Bitcoin yabo zizo ezeyokuqala MicroStrategy company company ka Michael Saylor yabo, then Tesla company ka Elon Musk, then kube Square number 3 Square company ka Jack Dorsey CEO ye Twitter. Okay, ungakwazi uzingenela apho uzobona like I Bitcoin like owner like the company like iyonke like i7% of the circulating supply ye Bitcoin i-ownwa zezi companies ezinkulu and globally uyabo. So each and every biggest company like batata like especially like a company trade publicly like stock market, they have to reveal if like ba owner Bitcoin yabo. So yeah, so 7.97% of the circulating supply Bitcoin owner zizo ezi companies bese ngishilo. Then the number of Bitcoin 1.6 million Bitcoins the owners zezi company. Bear in mind like Bitcoin eyi-1 over like worth over 500,000 xa ulapha eSouth Africa in US dollars worth over boma 30 something US dollars yabo. So yeah, and uyakwazi yonke lo information uyakwazi uphinde uzoyifumana pha ku-CoinGecko. I-CoinGecko yenye like iwebsite ebonisa like information about the cryptocurrency, everything you need to know about the cryptocurrency uyakwazi uyibona la. Uyabona just in 24 hours like kune cryptocurrency like as move up 13%, 41% unit tokens nezinye yabo. Loo nto ibonisa like Ethereum Classic 50%, which means like if we invest like izona when the market was down imali yakho apha ku Ethereum Classic ngey up ngo 50%, meaning like if ubufake i-5,000 now ngeyine 2.5 ngaphezulu, and understand na. So yeah, like cryptocurrency ine opportunities ezininzi. And one other thing like abantu like abahlonishwa abafana bo Ray Dalio. I-hedge fund manager like yase-US yabo, uyahlonishwa kakhulu kwicala loku-investor. Like recent like benza interview, so like naye uchilo like ba uyayiona Bitcoin before ebe against Bitcoin. Abantu abaninzi abafana ne CEO ye Goldman Sachs, Goldman Sachs ibank yase-America nayo futhi ne JP Morgan, uJamie Dimon ebe against Bitcoin nabanye. No bayeza public because bayibona inflation like inevitable. If like no owner like imali yakho kwi-rand or kwi-US dollar, you are saving your money on a melting ice, cause over time kune inflation each and every year imali yakho lose value ngo 3% or ngo 2%. If like ubune 100 rand last year, 100 rand yakho this year ithenga izinto ze-97 rand xa bethetha nge-inflation ka 3% every year yabo. So now Ray Dalio, I have some Bitcoin like now confirm the billionaire hedge fund bosses like an inflationary future where cash is trash yabo. Bayacho nabo inflation inevitable yabo. Funeka like ube nento investor xa unemali into over time like other than bakuthiwa imali yakho uyayiluza uyayigaina cause iphila like kwixesha le-inflation. So xa ufunda nge-Bitcoin ufunda ngemali. Zikhona like incwadi ezifana nabo incwadi ka-Saifedean Ammous like ethetha nge-Bitcoin standard, ithi Bitcoin standard like la ncwadi kufundisa like nge-history of money. So if like uyakwazi like uyithenga okanye like ukuyidownloada ungayidownloada la ncwadi i-right kakhulu.
iyafundisa nge-Bitcoin nange-cryptocurrency yabo. Bitcoin Standard, okay. Safer Dynamos, okay, yeah. Nansi incwadi yakhona iyathengisa, ikhona apha ikhona ku-amazon.com, I think ikhona nalapha ku-takealot.com apha eSouth Africa. Uyakwazi ukuyithenga le ncwadi ufunde nge-Bitcoin, ufunde nge-history of Bitcoin, okanye like zikhona like i-podcast, What Bitcoin Did podcast ku-Spotify, okanye usearch crypto podcast uzozifumana, okanye ku-YouTube uyakwazi ufunda nge-Bitcoin ku-YouTube, yabo zikhona i-documentaries ze-Bitcoin ku-YouTube, okanye ufunde ii-articles, khona ii-articles xa usearch uthi cryptocurrency, okanye like uze kwi-website ezifana nezi coinmarketcap.com, zikhona ii-articles ezilapha ezantsi, okanye ube nee-exchanges ze-cryptocurrency zizokufundisa nazi khona ii-articles ziyakufundisa uba i-Bitcoin yintoni, yabo. So like umntu like osacinga uba i-Bitcoin si-scam now ibike yawetha over $1 trillion and i-Bitcoin iya ku-100,000 this year. So apha eSouth Africa almost close to $1 million. Sithetha nge-asset just last year ibiwetha boma 50,000, boma 100,000 rands, and this year iwetha over 500,000, ibike yawetha over 800,000, yabo. So xa ilandela imarket uzoyi-understand. So into important, zikhona ezinye i-cryptocurrency, akuyo Bitcoin kuphela, uyafunda nange-sectors, yabo, like nge-DeFi, uyafunda nge-DeFi, nge-Binance Smart Chain ecosystem, Solana ecosystem, Polkadot ecosystem. Zizinto ezenzekayo ezi, and i-opportunities no sezigcwele online azikho offline. Xa ucinga uba uzofumana i-opportunities ezininzi zezo Ramaphosa baxakwa ngoku kwenza like amathuba emisebenzi abekhona apha eSouth Africa. So we need to learn about these things. Le technology and I understand blockchain technology, but we need to learn about it. And information ikhona yonke kwi-internet, okanye ungene apha egroupini yam zoshiya i-link down in the description, zoshiya like i-link, ungakwazi ungene egroupini sakufundisa uba yintoni i-cryptocurrency, isebenza ngantoni, yabo, asiskemi bantu, yabo. So uyafunda nje, uyakwazi ujoyina igroup yethu, and then sizokusendela zonke ii-links, i-information e-right uba i-cryptocurrency isebenza kanjani na, sikuxelele. Okay, yeah. For now, yeah, zikhona ezinye iividiyo endizazoziposta ndizazofundisa abantu ngezinto ezininzi nge-cryptocurrency, if like yeah, yintoni ekumele uyazi, zintoni ekumele uzenze, lo information nje yonke nje i-important. Alright, sharp.